Чи юлашки самант, чи кӗтнӗ пурте кӗтнӗ самант Раҫҫей чӑваш пикине палӑртасси, ӑна каласси. Ҫавӑн пек вӑхӑта тӑсса питӗ интереслӗ тӑсма ирччен те тӑсас килет. Анчах та пирӗн пӗлтермелле. Ҫапла пӗлтерӗпӗр, калӑпӑр. Пирӗн куракансем те ӑнланчӗҫ пулӗ. Ҫавна май пӗлетсене. Раҫҫей чӑваш пики. Раҫҫей чӑваш пики 2018. Лидия Пуганова. Канаш районӗ. Саламлатпӑр, саламлатпӑр, саламлатпӑр. Ҫак чаплӑ ята тивӗҫнӗ май Лидия хӑйне мӗнлерех туять-ши? Мӗнлерех кӑмӑлсем-ши унӑн ҫак вӑхӑтра Лидия? Сире сӑмах парас килет. Мӗн туятӑр? Чунра мӗнле кӑмӑл пуҫланать сире? Чӑн питӗ пӑшӑрханатӑп. Пӗрремӗш хамӑн атте-аннене пысӑк тав сӑмахӗ калас килет мана ҫавӑн пек тӗрӗс ҫул ҫине тӑратнӑшӑн. Ман кунта ман питӗ болельщиксем нумай. И чӑнах та питӗ телейлӗ. Пурне те питӗ тав сӑмахӗ каласшӑн мана килсе хавхалантарнӑшӑн. Тавтапуҫ. Акӑ вӑл, акӑ вӑл, Раҫҫей чӑваш пики 2018 конкурсӑн ҫӗнтерӳҫи. Также разрешите Пурте пӗрле саламлатпӑр. Тепӗр чаплӑ парне те юлнӑ. Раҫҫей чӑваш пикине саламланӑ хыҫҫӑн эпир тепӗр черетлӗ чаплӑ парне те тивӗҫ.